لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية، أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تنجي قائلها من النار. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المجتبى المصطفى المختار، صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله الكرام الأبرار، صلاة وسلاما مترادفين إلى يوم تشخص فيه القلوب والأبصار، وسلم تسليما كثيرا. يا ربي لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، لك الحمد كما هديتنا وعلمتنا ورزقتنا، لك الحمد أظهرت أمننا يا رب العالمين، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد، لولاك ما اهتدينا، لولاك ما اهتدينا وما صلينا يا رب. اللهم ربنا صل وسلم وبارك وتكرم وتحنن وتودد وتشرف على سيدنا محمد ملء ما شئت وعدد ما شئت، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوبا والمرض والألم، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب في اللوح بالقلم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، نبي العرب والعجم. وارض اللهم عن سادات الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى الصحابة العشرة المبشرين وجميعهم، شيبهم وشبابهم، نساءهم ورجالهم. معاشر المسلمين، براي مسلمان دريا إيمان دا، فإني أوصيكم ونفسي، از وصيتا رب العالمين نفس خودكم لوا، يا أيها الذين آمنوا، يا قلي خدان بهوري، اتقوا الله، خفا خدي تعالى بلا بورها بي، تشتي حرام كري حرام كري، تشتي حلال كري حلال كري، أمر نهي خدا بجيبين، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الخم خاتب إلا وأنتم مسلمون. هيا وش إيمانها بإيمان جوانا يستاندين كاس خنا عجبينه الأمور بالخواتيم. قال مسلمانا مقاصد الشريعة إسلامي بارزتنا هر بينج كليات بينجات إسلامي دا، الكليات الخمس من مقاصد الشريعة، يكجوان كليات صون العرض والشرف، ناموس شرف إنسان شريعة إسلامي محافظتك ودباريزي. تشتيقوا أمت بمبتلى به نخشياء مظن ياضو بالله بشتي شركي زنا، أنا إيرو الزنا قال لي مسلمانا بأواكي بلا ويا وقت خانصير لا شيء أمتي ده بالات القوتنا رب العالمين شد بيجي ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. علماء بيجي قال السيوطي في الدر المنثور بيجي خوي تعالى نقول الزنا نقول زكي ويجي نبل ولا تقربوا، أي سبب يؤدي إلى الزنا إياك وإياه، تشتيتني زكي زنا بك الخنقة تبا والعياذ بالله. ولا تقربوا الزنا نزيكي ونبن شنكو عياذ بالله يرو شهوت مشي، شهوت عربية ديا، شهوت سوكي ديا، يعني والله إيرو أف لباسي شيبوي كارن حفتي صالي شهوة أيهار بكن تعصيبون تبرج عياذ بالله. ورن في خمر صلى الله عليه وسلم لك حديثا بخاري وطبراني وترمذي أبو هريرة يجيب في خمر قلت صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، الزنا هناك إلا إيمانوي جدر كده من أكيد هذا قلت يمكن وشرحها هناك جم إمام ابن بطة الحنبلي كتاب الإبانة بشي معناه لا يزني حين يزني وهو مؤمن، يعني يسلب منه الإيمان، بيجي إيمان جدر كده كالظلة، إيمان دركه سرسي وكسري وكسيه وكسيواني كالظلة، فإذا انقلع وتاب رجع توبكر بوش مامو إيمان يفقري. ابن بطة الحنبلي كتاب الإبانة تأكيد بقوت نامي حديث كدير راوي الحديث أبو هريرة. Cem kî gelî musulmana kîjan kîtabê da muraceet bikin? He kîjan kîtabê da? Kitaba Ahmed Musned de. Ê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem îza zenel abdu xaraca minhu'l îmanu ke'zulle. Wextê zina dike îman derdikeve sirî wî. Derdikeve îman. Hedîsa ewil em dewam kin. ولا يشرب الخمر وهو يشرب وهو مؤمن. Bêjê wextê îçkê jê vedixwê îlla îman jî tê standin îyazû billah. Xwedê Teala wextê ku qala sifatê ehlê îmanê dike bêjê çi ye? Wellezîne hum li furucihim hafizûn. Allah bêjê ew ê li namûsa xwe pare miqatena li namûsa xwe miqatena li fercê xwe miqatena ji sifatê ehlê cinnetê namûslîna xîret in xwedan hişmet û edeb in. Ka ew sifet? Ehmed Mesned de ji hedîsa Ebû Emame ku yek hate cem pêxember got ya Resûlallah î'zin lî bizzina. Allah yekî ro bêj te izna min zinayê bikim. Feqale sahabetu meh meh tu çi dibêjê niha tu çi dibêjê? Qale nebî udnuhu minnî got nêzîkî min bikin wî. Hebîbî ka tu izna min dê. Pêxember got çi? Bi fedena minhu şab ev xortê ewlîka emrî wî kela germa şehweta nefsa. Pêxember got ka were ya gulam. Got bele hebîbê min. Qale eterdahu li ummik tu qîmişî ce xwe dikê zinayê. Haşa ya Resulallah. La fidake nefsî ya Resulallah. Got qurbana te bi na. Çawa pêxember ewnakê êşand. Çawa li ber xwe ket. Atardahu libnetika tu qîmişî qîza xwe dikê wê. Got na cealeni Allahu fidak. Xwedê Teala bikê qurbana te ya Resulallah. Qal atardahu li uxtika tu qîmişî xweha xwe dikê wê fi'la pîs. Qal la cealeni Allahu fidak. Nexêr Xwedê Teala min qurbana te bikê. Qal atardahu li ammetika tu ji metka xwe re qîmişê dikê got la ya Resulallah. Pêxember çil ser qelbî Allahumma xfir zenbehu ve tahhir qelbehu Ya Rebî tu efû bikê û tu qelbî temîz bikê. Fesaluhe haluhu halê wî rast bû. Vegerariya Xwedê Teala vegeriya. Kitêba Hulyet Ewliya ya Ebû Nueym el-Esfehanî got du zatê Xwedê Teala kom bûn. Kî tercümanê Quranê Ebdullahê kurê Ebas û Ke'b. Ibn Malik lev kom bû got Ka'b gotiye got Ebû got ya ya Ibn Abbas got çi ya got îza ra'eyte suyûfe qed rufi'et we dîmaa qed uhriqet te dî sîlah lev hate kişandin musulmana sîlah lev kişand û xwîn rijandin erdê fe'elem bi enne şer'a Allahî qed ubtil bizane şerîeta Xwedê Teala dûr de miriya. Sulh tune bûye. Şîr û jîretker û şêr xêrxwazê wan tune bû dûr de. Got şer'a Xwedê Teala bêhal bûye. Ve îzâ ra'eytel webâ'a qed infeşa Te dît bela, weba, nexweşî bela bû, fe'lem enne zînâ qed feşa Zîna jî bela bû. Ve îzâ ra'eytel metera qed hubis Te dît baran kêm bû. Wek va salê em tê de dijîn. Fe'lem enne zekate qed muni'et Bizane zikat hatiye xwarin û em bêjin belaş ku tê. Zinaker bi me re dimeşin. Em bi wan re dixwin. Em bi wan re vedixwin. Em bar diçin malê wan. Û heya me ji tiştekî hem tune ye. Û Malik ibn Dînar wek Zehebî Siyer E'lam en-Nubela bê Malik gotiye, Ma nezele bela'un illa bi me'siyeh. Bela danakeve illa sebebê bêemriya Xwedê Teala. Yekî zinaker cîkî dihabê kefîl e ku huzûra we xira ke. Em ê zanê ê bibîne. Yekî zinaker hebê bîne. Kitêba Î'tîlal el-Qulûb ya Îmamê Xeraîtî ji Ebdullah îbnî Mesûd Xwedê Teala jê razî be sehabî Resûlê Ekrem rehîme fida ningî wî be gotiye çi? Gotiye Innel eyneyni tezniyan çav zinayê dikin we innel Şefetani tezniyan, lêvê mirov zinayê dikin. Ve inne ricleyni vel yedani tezniyan, zinayê dikin nigê mirov destê mirov. Vel fercu imma yusaddiquhu ew yukezzibuhu, fercê te yan vanakê wê derewker derxê yan rast derxê. Bê biya we kê an nake. Iyadu billah. Pêxember bêjê Ma usiya Allahu bi zenbin a'zam min en telqî nutfeke fî rahimin la tehîlu lek. Tu gunehekî piştî şirkê mistir tune ye. Got rajê wê ava xwe dibixê rehimê pîreka fahişe. Heram و أعظم الزنا أن زنا مزن نكاح جار امرأة جارك. مروف جعبي خبرة جيرانا خو مروف بدي. تمشي تلقند بيت المال انت جيرانا خو دي سريق وداخ عرضي. ما كان الدورا خو زيفري بنت عمارة والله يعلم خائنة الأعين. شيخ عز الدين رحمه الله تو لندن. بري وفات كي سالا 1992 ده وفات كر. أنا بدي خاطري بي. چ گوتا و مسلمانی ما يكون ما جويدي. وبزانن دورا بحر شهوة وفجور وفسقية. وندناف بحر شهوة فسق وفجوري. حفظا قيزي خولا وكي خو وصيتاوية. حفظا قيزي خولا وكي خو جفان فاحشها بك زنايا وأسباب بنا. قالي مسلمانا قالي برا سفاريني حنبلي كتاب أخو نابودنك غذاء الألباب بيجي طعامي إنساني بعقل بيجي إن الزنا بيجي الزنا أصل كل بلاء وقبح سريع هر أخلاقي بيسا بيجي والله لا تجد زانيا ورعا ولا تقيا ولا صادقا ولا وفيا ولا محبا. أهف صفات ديرو بيدنا تيجي كهدار قد شبل كل ما يشتري بيجي بيجيت نابين إنسانك الزناكر وباش ناموس بيرتنا أخلاق بيرتنا حياة بيرتنا غيرة بيرتنا سوز وبيمان بيرتنا دوست وبراتي بالتنا أذكيا أذ إنسان الزناكرة أذ إنسان الزناكر عياذ بالله. أبو بكر المسكي وكتابة من يظلهم الله كينا إيجو خدي تعالى خبر سيا خدا سيو سيوانا رحمة خدا قوت إيجو سيداي أبو بكر المسكي كرديدا بيجني ديرو كده زنبي الفروش قوت من أبي تكرنا مسكي أنا خدي مسكي قو والله مسك بخدا نكريا قو بيركا كي بلا خل مدا أزعتار بم درباسي مالا خو كرم قو دريل مقرت شعبي خبر دا بي أهلي خديبو قو أبدا بيرك زنجين بو تدرنا كتحتات وبريم درانا كبير ورد وشارنا كبو كاسر يخو مشن بهنا خداني هري وشو أو كره حمامي تسخو كره تواليتي أعزكم الله حش هاي مالا خدي راجتي وي بهنا بيس وي قريش لا شي خدايا ويرها مبارك دايا جبوي أفحش بلا خجبك دركت بيرك ودركت خدي تعالى تسيت بشكل أفجي بهنا بردائنا والحمد لله بيجي سريخ وششتي حتى مريه بهنا مسكيجي شوية سبحان الله. شافعي بيجي شي قال لي مسلمان إمام الشافعي عفوا تعف نساءكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلمين. بيجي طاهر وتميز بن بيرتي وجي طاهر وتميز بن تعفوا نساءكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلمين. خجي بباريس تشتكوا قيميش إنسان مسلمان ودرس نابي إن الزنا دين فإن أقرضته. بيجي الزنا بدينها تبديني خو بستيني تبديني خو بديجي تزاني عنا إن الزنا دين فإن أقرضته كان الوفا من أهل بيتك فاعلمي. مع الباطل تجي وفا أوجه حقيقة الدين درخل تبدين بيت تبدينا بديجي بزانا يكن يكن من دق دق من يزني يزنى من يزني يزنى به ولو في جداره. يقول زنا بك وزنا بيت مالاوي تماشا تقول لا ديوار به. إذا كنت يا هذا لبيبا فافهمي. بيجي برا أكرت زاني فعن تشخر داوي دا قصة داوي جنب بخاري حديث سمرة بن جندب وبيخمبر هر وهاد قلت كيف وخون ديتيا قو تشتك قربانة تبن خون نديتا قو زي خون ناخذ بيجن قو أتياني البارحة آتيان قو دوا شبيدي دوها باب ملائكتنا بيخمبر برنا صلى الله عليه وسلم فأتينا حديث دريجة هاتنا جيكي المسلمانة قو يكا دناب أغيديا تشيكي لك بجي دري بتكن تجيك فرتك قو بيخمبر قو بوافكيا قو بمشي انطلق مشي حبيبي ما قو مشي قو هات جيكي دي قو يكي قلتنا راجنا كفر قحفي دم قحفي شكلين هورتكن كفر تابعين جاك دي سريو كبريت فتري وسري بيجي دخل قو كيا شمورتكن. Got imdî, intaliq, bimeş ya Hebîballah, bimeş. Van nebîne va însanê bêxêr, li ba wan nesekine. Li nav wan nemîne ya Resûlallah. Meşî aleyhissalatu vesselam yekî diya devî diqetênin, dihêne vir, vir diqetênin, pozî diqetênin. Pêxember got ev kî ye? Got bimeş ya Resûlallah, bimeş, bimeş. Got hatin got tenûreke kemîsli tennûr fîhî rîcalun ve nîsaun urat. Tenûre tijî pîrek û zilamê tazî ne û qamçiya li wan din. Got ev kî ne? Got şî bidî ecêb rê min de ka ev kî ne? Got emmel ewwel ewê got hatî ewê got serî wî nakê dişkenandin fedalike ellezî ûtiyel Quran Quran hatî û pê emel nake wek zemanê me. Zemanê me Quranê emel nake sade Quranê xwendinê ye. Kî faîzê heram dike? Kî zekata xwe dide? Kî mîrasa xwe dide? Kî sulhê dike? Kî boxtê tavêje? Kî kînê tavêje? Kî hesidê tavêje? Kî navbeyna xwe û cîranê xwe ji dike? Ev heye tune ye? Tune ye. Quran sad resm maye wallahi name de. Musîbet e wallah. Got ev e ew e, got ew jî ê got mêja sibehê tê di mala xwe de raketiye. Heyye ala sala mêrik raketiye. Wê cê çê wê alem bê laf cinnetiyê jî. Ma nûr wecî de ka nûr wecî de. Ka nûra wecî wî. Ka bereketa distî wî. Ha vê evê qehfê bêxêr qehmê got ev ev xîretê tune bê werê bişkê roja qiyametê. Got evê got hatî di nav avê de û xwîn û devî got zalike akîlu rîba. Evê got fahîşe dike devî tijî kevir dikin roja qiyametê. Ax Xwedî Teala bêhna me li wa însana ferhe bike. Erê wallah ça kêfa me roja qiyametê va însana tê ê got qarşê Xwedê û pêxember de ku wî ezabî bîn tewbe nakin. Hem dua dikin tewbe nakin, hem dua dikin hedayet nabin. Û avê got hatî devî diqetandin ev însanê kezab e. Karê wî derew in. Wê derew bike heta dirwayê li vê herêmê dî timamîla bela bê. Ya dawî û Xwedê Teala hefza me jê ke. Ha gelê musulmana şêrê ereba ê hûn çine Okranya û Bulgarya û Ozbek û Turkmen dilê xwe bi xwe neşewitênin û di lîstê de ne ha. Belê hûn di lîstê de ne. Wallah ez nebêjim we a roja qiyametê Xwedê Teala destê xwe bikê vê qirkê de milaketê min xeniqênin. Bêje zalim kurê zalima çima te ji war negot. Hûn çine wê erda heram sê meh çar meh heya we jî hebê ha deyna her tişt bi deynê xwe ya ha ji xwe hebin. Zina ji gunhê mezin a heft gunhê mezin evê tenûra tazî kîne ya Hebîballah. Xwedî Teala me ji van her çar beşa dûr bike me nexê ji wan ya Rabbî. Wezalike zunat evê zinaker in. Lê çine Mardînê ha cihê hemamek çêbûye mesaj e. Îslamî me çê xwe tazî dikên pîrek pişta we difirkêne. He hemama hey ji Xwedê û natirse. Hey perda heyayê ser we cihê we qetiya. Heyf û mixabina hêsrê pêxember ku gotiye ez ser ummeta xwe digirî. Ev ummeta ku pêxember ser me giriya. Ev ummeta. Maalesef. Maalesef wallah. Xwedî Teala Ezze we Cel em gunhê wan neşewtêne. Xwedî Teala wan hidayet bike. Xwedî Teala vê musîbeta ha vê nexweşiya ha ji kokê rake. Xwedî Teala ummeta Muhammed qîzê me û xortê me mubtela neke bi vê musîbeta zina ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî înnî qed bellegt feşhed. Min got tu şahidê min ya Rabbel Alemîn. Aqulu ma tesme'ûn ve estagfirullaha lî ve lekum. الحمد لله الحمد لله الحمد لله سر في اسلام گمایی الحمد لله سر جامعه گمایی الحمد لله سر بهوریا گمایی خزیا منو عمر گوتی ایمانا پیرک ختیار. Ku pîrekên berê got çûne derekî dismala xwe danî, çûne ber zilama dimeşîn xwe ji wa dûr dikirin. Xwe ziyan bûye îmanê. Elhemdulillah guhê îman hê heye, musulmantî hê heye elhemdulillah. Dergeh û deriyê ilmê vekirîne, îrşad tê kirin xwe teala bidê xatirê wan. Gelê musulmana, gelê ehlê îmanê. Usîkum wesiyet Allah, wesiyeta Rabbê Alemîn ya eyyuhen nas ittaqû rabbekum heya we ji Xwedê hebe. Inne zelzelete saate şey'un azîm. Wellahî tirsa roja qiyametê û wê demarê qelba biqetînê. Wellah iqterabet saa qiyamet nêzîkî me ya. Însanê ku mir qiyameta wî rabû hesabê ew tiştê kirî were pê kirin. Ehlê îmanê gelî bira li xwe miqate bin. Posta zinayê nezra heram e. Deriyê zinayê çavê nizra heram e. El-ûletu leke we-thaniye leyset lek. Nizra ewil ya dua xwe nekşêne. YouTube, sosyal medya, televîzyonê me timam armancê wan ev fahîşe haya. Di filma de zewacul muherremat. Zewacê xwediyê xwe helal dikin. Metik û xaltîkê xwe iyadu billah. Ya Reb şerê îslamê dikin û nizan heya we jî tune ha. Bi her tiştî şerê me dikin wallah. Ittaqullah hefza xwe ji van tişta bikin. Xwedî Teala di îmana biparêze inşaallah. Ehlê îmanê hemda Xwedî Teala dikin. Allahumma inna nahmuduk, Allahumma nahmuduk, Allahumma nahmuduk ve nesta'inuk ve nestagfiruk ve netubu ileyk ve netubu ileyk ve netubu ileyk ve na'udhu bika Allahumma rabbena min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Em tewbe ne ji guhê me kir ya Rabbel Alemin. Poşmanî ya Rabbel Alemin. İnna Allaha ve melaiketeh يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. بر دعابك ويتعالى بدي خاطري دعائي وإن شاء الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. يا ربي مصيبتا ما نخي ديني مدى يا ربي، دبلا ما نخي إيمانا مدى يا ربي، ثم عفو بكم گنهكار يا ربي. يا ربي قميا هدايتي شاش نبجر يا خو يا ربي، جلكا هدايتش بن من نويك شاندن يا ربي. زاروكي ما خورتي ما قيزي ما حشمتو أدب ستاري بدوان يا ربي، وان هدايت بك يا ربي. يا الله يا الله يا الله في ساعتها رجائيني قدست إنسانا أهليتا وعبدتا تين هلدان بالعرشتا چه إنسانك گناهكار هيا گناهكار هيا توي هدايت بك يا ربي، چه إنسانك توبدار هيا توباي قبول بك يا ربي، چه إنسانك بوشمانة برحمة خشابك يا ربي، چه إنسانك مبتلايا توي شفابك يا ربي، چه إنسانك ديندار هيا ديني وإيه حلال تسراك يا ربي. تدي باغي معفو بك أبي خودي كنا بدلوفان يا خو يا ربي، تواشاكي برحمة أخو وك أمشاكنا برحمة أخو يا ربي، تستارا خلدي باغي مبكي سروي عرضي وابن عرضي يا ربي. يا ربي تما مسلمانا بجماعتي أهل إيماني تكون هي معفوك يا ربي، تستارا خلمك يا ربي، ترزقك حلال بديما يا رب يا رب يا رب يا رب. أجر رزقي ما إيه حلال عظمانا تداخل عرضي يا ربي، أجر رزقي من عرضيات تدخي يا ربي، أجر رزقي مدورة تنجيبك يا رب العالمين، تقسمتي ما وزاروكي ما وبراي ما مسلمان جماعة ما نخد مالي حرام ده يا ربي. حفظا مش شهوتي نفسي بك، حفظا مش كرب إيش وبلاي بك، حفظا مش نفسا مظلوم بك، حفظا مش عجبو حسدي بك، حفظا مش شهرتي ونافدنجي بك يا ربي. مالي مسلمان بك مالي خير وبركتي كوكا إسلامي بي يا رب العالمين. يا ربي دعاء داويج منو وأبراي مسلمان أهل إيماني ثم بيني حضور أخو بيغمبري خوا جدستي حضرة محمد مصطفى آضى حوض كوثري بدماء آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.